Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Abrid-nneɣ toujours ɣer tmurt n Leqbayel, toujours ar zzman n Ccix Muḥend U Lḥusin. Ass-agi-ni ad wen-d-neḥku tadyant ɣef am tedyant iɛeddan, mi neqqar ayla n teǧǧal. Lḥaǧ Ɛmer, neɣ ama Lḥaǧ Saɛid Azeyyaɛ, taddart deg Yiɣil n Wammas, deg At Buwadrar, ula d netta d amerkanti ameqqran. Qqaren ma d tidet, yettektili adrim s lgelba. Ɣer taggara, yeṭɣa. Mi yesɛa ddeɛwa netta d uxṣim, ur d-as-yufi ara abrid, wa ad yefk fell-as idrimen i wakken ad t-ineɣ. Yiwwas kan iruḥ ad d-iẓur Ccix Muḥend U Lḥusin. Yewwi-yas aɛejmi, yesteqsa ccix, yenna-yas, yesteqsa-t ccix, yenna-yas: "Ansi-k?" Yerra-yas-d, yenna-yas: "D agawa." "Ansi-k deg Igawawen?" "Seg Yiɣil n Wammas." "Wi k-ilan?" "N At Zeyyaɛ." "Isem-ik?" "Lḥaǧ Ɛmer." Yerra-yas Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas: "A d kečč i Lḥaǧ Ɛmer?" Yerra-yas-d, yenna-yas: "D nekk." Yenna-yas: "Tesɛiḍ?" "Anɛam a ccix, sɛiɣ." "A ccix, aṭas?" "Anɛam a ccix, ma d lwiz, zemreɣ ad ktileɣ ayazuya i medden, ma d lkaɣeḍ, zemreɣ ad ssuɣ s abrid deg taddart-nneɣ alamma d da ɣur-k." Yerra-yas ccix, yenna-yas: "I sin akin, d acu i txeddmeḍ?" Yenṭeq Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas: "Ihi d acu i txeddmeḍ bac tesɛiḍ akka akk merra?" Yenna-yas: "A ccix," yenna-yas, "reṭṭleɣ idrimen s lijal, meɛna s kra yiṣurdiyen s teqbaylit n tura. Am teqsiṭ iɛeddan, ireṭṭel iṣurdiyen s tmerna." Yenṭeq ccix, yenna-yas: "Iha." Yenna-yas ccix: "Ihi akka i yeṣṣar." Yenṭeq après ccix, yenna-yas seg usefru: "Uḥeqq at hl ssnasel, ayla n tejɛal ar d ijal, walukan ad yarez s uzgu n wuzzal." Lḥaǧ Ɛmer ur yerri ara akk s lbal-is ayen i d as-d-yenna ccix. Mi yekker ad iruḥ, yenna-yas ccix: "Tassirt n ɣec umenɣec, tassirt n ɣec umenɣec, ɛdel-is d areḥwi, imeẓẓaden la d-kkaten, kul wa i yeẓẓed ad yawi. A win mi yeshel walluy, taggara leḥsab i trusi, taggara-s leḥsab i trusi. Yelha leɛqel d lmeɛqul, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. A win ijemɛen takka, yusa-d waḍu ad tt-yawi, deg wudem iger-ik mellul, lmut ad k-id-testeqsi." Qqaren-ak kečči, yesɛa deg-s akken Lḥaǧ Ɛmer, netta d gma-s Lḥaǧ Lmulud, yuɣal iruḥ-asen, alammi netta s yiman-is, alamma yexdem deg ubrid s ugelzim d telwaḥt, i s-id-yettawi lqut ara yečč. Newweḍ-d ar taggara, meɛna ur d-nernu yiwet nnaḍen am tagini, tayeḍ nnaḍen qqaren-as iẓawaliyen n laxert. Sin ɣer da, iruḥ diɣen yiwen wergaz n At Zeyyaɛ, ad d-iẓur Ccix Muḥend U Lḥusin. Yesteqsa ccix, yenna-yas: "Ansi-k?" "Anɛam a ccix, seg Yiɣil n Wammas." "Ihi si taddart Uzeyyaɛ?" "Anɛam a ccix, sinna." "Anɛam a ccix, d Azeyyaɛ s lekmal. Amek akk i tellam s Azeyyaɛ? Tettzeggim kra?" "Anɛam a ccix, ur nettzeggi wara." "Tettɛeccirem kra?" "Anɛam a ccix, ur nettɛeccir ara." "Tettuẓumem?" "Anɛam a ccix, ur nettuẓum ara." "Tettẓallam kra?" "Anɛam a ccix, ur nettẓalla wara." Yenṭeq après ccix, yenna-yas: "Ihi, kunwi d imerkantiyen n ddunit, meɛna d iẓawaliyen n laxert." Tayeḍ nnaḍen, Sɛid At Mesɛud. Sɛid At Mesɛud deg At Xlifa, d yiwen uxuni n ccix, ma d liḥala-s rqiqet, ikker ccix yefka-yas snat twemmatin i wakken ad t-ikes d amnaṣef. Mi yewweḍ lweqt, iruḥ Sɛid At Mesɛud, inher-it ɣur ccix, yenna-yas: "Atti twemmatin-nni a ccix, xtir anta ara teddmeḍ." Yenṭeq ccix, yenna-yas: Ddem i keččini tin yelhan, tin i teẓriḍ ad ak-d-tawi ssuma aṭas di ssuq. Yewwi Ssaɛid après tawemmat-nni lɛali ar ssuq, yezzenz-itt dinna. Syin akkin, mi yezzenz tawemmat-nni, yuɣal iferrej-d Ṛebbi fell-as. Yuɣal bxir, yuɣal yekseb cci ameqqran. Deffir wakken imi yerbeḥ, yuɣal iwexxer i Ccix Muḥend U Lḥusin, yuɣal ar yiwen n ccix n ṭṭariqa nnaḍen, yuɣ ɣur-s lmitaq. Ama Ccix Muḥend yuɣal ur d-yezwar akk fell-as. Mi yeẓra akken Ccix Muḥend U Lḥusin Sɛid yeqqim aṭas ur yewwiḍ ara ɣur-s, iceggeɛ ccix, yenna-yas, Int-as ad d-yaweḍ ɣer da. Mi d as-nnan imceggɛen i iceggeɛ Ccix i Sɛid, yerra-yasen-d, yenna-yasen, Uḥeqq ccix leflani, win akken i d-uɣeɣ lmitaq, wis mmertayen. Iggul-asen-d yenna, Uḥeqq ccix leflani i d-uɣeɣ lmitaq. Almi tlata tikkal, almi telt merrat, ma ɛeddaɣ ɣer win i ken-id-iceggɛen, imceggɛen-nni mi d-uɣalen ar ccix, ɛawden-as-d acu i sen-d-yenna Sɛid At Mesɛud, yenṭeq après Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas, Sɛid At Mesɛud, ssuq-is d rɣil. Sɛid At Mesɛud, ssuq-is d rɣali, usu-ines di teqḍifin, ma d iɣimi-s ɣef teɛdilin, rrekba-s ɣef usaku n tmellalin. Ɛuhdeɣ Ṛebbi, ar taggara, ad ɣunfun medden ad t-walin. Deffir wakkenni, Sɛid At Mesɛud yuɣal wissen d acu n waṭṭan i d as-d-iffɣen deg yidim, wissen d acu i d aṭṭan i t-id-iffɣen deg wanzaren d wudem d wallen-is, alamma i yuɣal ur ttɣima wara bnadem anda i yella. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen. Ay atmaten, uqbel ad nextem tadyant-agi-ni, ad wen-d-nini, win yebɣan ad tidir la chaîne-agi-ni, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-as les likes, c'est très important, axaṭer YouTube, skud ɛmal ad tettlaykiḍ, tettproposi la vidéo-nni i waṭas n yemdanen, wakken ad tt-ẓren. S wayagi ad ɣ-tɛawnem, bien sûr. Ur tettut ara daɣen les commentaires-nwen, ad aɣ-d-thedrem deg-sen. Ma ayagi i nxeddem akka, ma ixuṣṣ ad aɣ-d-tinim, ma yelha ad aɣ-d-tinim, axaṭer s wannect-agi-ni i s-izmer ad tkemmel la chaîne-agi, la chaîne-agi ur tettidir ara mebla yes-wen. Diɣenna ad as-nini, aɛṭikum ṣṣaḥa, a wen-ibarek Ṛebbi, i kra n win i iɛawnen la chaîne-agi-ni, i yeṭṭafaren la chaîne-agi-ni. J'espère, aql-aɣ, amek ara d-iniḍ, deg la chaîne lebɣi-nwen, ncallah. De toute façon, aɛṭikum ṣṣaḥa, a wen-ibarek Ṛebbi, newweḍ-d ar taggara n tedyant-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.